Tsisy andraso fa tonga de courant avy hatrany manao mbola tsara tsika jiaby. Ialako tsiny raha agnano ty vidéo ty tsy nataoko amin'ny compte perso izy ty fa nataoko amin'ity page ty satria ity page ty no nanaovana ny en direct tragno be fandriagna avaratra no moaly. Tsy marigny ny filazagna fa tsy nisy artiste nagnotrona ny fianakavian'ny Flash B. Efa tsy tiako koragna mikasiky ty raha ty, izahay fa karaha hoe manontogno ny firy ny fianakaviagna sy ny namagna ary ny havagna mpankafy jiaby fa tsy maintsy asiagna fagnazavagna satria mandeha be le resaka tamin'ny commentaire maloha izy moaly marobe, niany amizay marobe ireo page ataoko hoe malaza, page misy abonné maro magnaparitaka ny koragnan'ny Augustin Précieux ngamba mety io izy mizaha io satria mahita profil mitovitovy aminazy za io. De tegna laviko tanteraka hoe tsisy artiste tagny amin'ny fanaovam-beloma farany any Flash B. Nisy artiste tagny tompoko fa mety artiste le tsy hainareo na le ataoko hoe le tsy ankafizinareo. Ary ho an'ireo artiste lavitry zay tsy afaka dia nandefa solon-tegna. Io moa zany raha ny artiste tsara ihany magnamarika fa sarotro ny asan'ny artiste tompoko satria ny artiste dia mandray contrat-n'olo, efa misy ny avance, efa misy koa zany mazava ho azy ny dépense ataon'ny organisateur ao agnatin'ny fikarakarana événement raiky ka sarotro, tegna sarotro ny mi-annuler asa niany. Ialako tsigny raha somary teny agnaran'ny mpanakanto vitsivitsy za ty amin'ny faritran'ny Sofia, mpanakanto avy aty faritra Sofia zany ataontsika hoe le grand maître Tianjama zao agny Nosy be lavitry tagny izy tagnatin'regny fotoagna regny. Dain-rotsaka haintsika ny adidy sy ny anaikitry ny azy amin'ny firenena maha solombavambahoaka azy ao agnatin'ny session ny solombavambahoaka amin'izao fotoagna zao mivory agny Antananarivo. Dadilaovo agny amin'ny faritry Menabe lavitry tagny amin'ny Manivolon'ny Morondava tagny hoagny zareo tamin'ny fotoagnany trangan'igny zavatra igny. Vaiavy mbola agny La Réunion izy. Maro be zany ireo mpanakanto ataontsika hoe zoky sangany ety amin'ny faritran'ny Sofia lavitry, zay tsy nataovantsika zareo tagny. Fa ny artiste ataoko hoe Zay Zandry tatia, ataoko hoe mpanakanto Ida zao, Suzana, maro be tao fa reo mpanakanto ataoko hoe tsy de haintsika ary nandefa solon-tegna aby ireo mpanakanto volaniko le tsy afaka zay lavitry reo. Tsy haiko hoe ino ny tanjona amin'le publication paritaka be fa mino sy matoko za fa tsy avy amin'ny fianakaviagna igny koragna fa avy amintsika. Ary ireo mpanakanto zay lavitry tsy afaka namonjy fanaovam-beloma farany ndray de niantso ny fianakaviagna, nagnantso ny koragna tamin'ny papany satria tsara ho haintsika ho an'izay tsy mahay fa papan'ny Flash B dia artiste mpitendry, musicien mpitendry ary efa niaraka tamin'ny tariky malaza be. Midika zany fa maro mpahay, maro namagna, maro mpafantatra magnantso azy zareo. Zany appel zany tsy andalo amin'ny Facebook eto hoe zay efa nagnantso, zay nandefa vola zao agny, tsy karaha zegny. Ny artiste tompoko dia miara-monigny, mifankatia, miray hina. Fa vandy ny filazagna fa hoe tsy nahoan'ny artiste igny havanay loso, havantsika jiaby fa tsy hoe havanay raiky azafady, igny havantsika loso igny. Artiste jiaby miray hina, mifagnantso ary tsy tapaka mifandray zahay. Nandefa solon-tegna, grand maître Tianjama nandefa solon-tegna, Dadilaovo nandefa solon-tegna, Shila nandefa solon-tegna, Dain-rotsaka nandefa ny manager tagny. Dadilaovo nagnantso zay zany nandeha solon-tegna tagny miaraka amin'ireo artiste zay lavitry, ery Zokobe Freda, Nosy be Elville, maro tsy voatanisa eto fa mifandray amin'ny telefôna izahay artiste jiaby ary marary ny fo rehefa misy fahoriagna karaha igny mandalo aminay. Ekeko hoe lavitry be fandriagna avaratra zany hoe na de lavitra aza ny tany misy ireo namagna sasany lavitry ny be fandriagna avaratra zany fa tsy mitapaka zareo ny magnantso. Tsy mora ny mise déplacé avy an-tany lavitry amin'izao fotoagna zao. Ataontsika hoe exemple hoe Vaiavy Silagny La Réunion mbola hikarakara billet d'avion
na ny fandevenana za tsotratrany. Ny asan'ny artiste sarotro za nefa nivolaniko tao voalohany teo hoe le mi-annuler contrat niany efa nisy tranga mety tsy maro may izy ty fa ialako tsiny raha zany volagna zeto tany 2013 angamba raha tsy diso ny fitadidiko agnatin'ny amaragna ny festival lampo idahirotsaka tam'izay maty papany niteraka azy tsy maintsy novetegna les prestations un grand festival teto Antsuy nataony dema aloha ny festival lampo zay izy nagnaraka tamoto namonjy ny fahalasagna ny papany zay. Ny tiako tongavagna de sarotro ny asan'ny artiste maro ny mpitindry musicien misy fotoagna ny ampitan-dranomasina maty ray aman-dreny tsisy raha azo atao satria afa karaha exemple zao ataontsika hoe nanao miasa amin'ny bureau tsy maintsy mangataka permission malôha avy lavitra nefa ka amaragna koa tsy ataoko lava loatra ny resaka vandy tsy marigny ny filazagna fa tsy nisy artiste tany nagnotoko ny fianakaviagnan'ny Flash B za moa zany tsy tenena sy raha toboko vavy satria ho an'ny mpanakanto de tsy fatao toboko lahy na toboko vavy zay fa tomonigny amin'ny agnarany amin'ny maha olo mangazy fa ny fehina ny rahina ny mpanakanto jiaby ny rahina ny fianakaviam-biny mozika zay ny azo amezagna azy fa oka ny fagnaparitahagna ny fagnomezan-tsigny matetiky ny olo magnometsiny ho an'izay olo masaky miteny hoe tsisy artiste tagny izy matagny sa tsy tagny zay malôha anao miteny hoe tsisy artiste tagny anao matagny sa tsy tagny zay angamba izy koa tagny anao mety le artiste tianao ho hita tagny fony tsy tagny fa izy koa tsy tagny anao mba oka aza magnelotsaho fa mifankatia ny artiste mirahina ny artiste ary aza vakivakigny amin'ny publication sy ny ataoko hoe commentaire mampiady mampivakivaky ny artiste magneky zaho fa tsy tonga lafatra ny artiste misy ny artiste sasany mety hitantsika hoe tsy de zatra magnantona namagna na amin'ny hatsaragna na amin'ny aratsiagna fa aza fangaro agnatin'ny vilagny be araiky ny mpanakanto mba mahay miara-monigny sy ny ataoko hoe lavidavitra zay na zany na tsy zany amin'ny ankapobeny any amin'ny 70 isan-jato mifankatia ny artiste ary mirahina zay ny azoko amezagna azy indrindrandrindra rehefa misy zavatra ratsy ao agnatin'ny zavatra sarotro no atavagna ny tegna namagna ka oka ny fagnirezagna tsaho ny fitenenagna hoe tsisy artiste tagny fa anao angamba no tsy tagny le anao nanoratra publication na anao le magnano commentaire tsy voatery hitanao tamin'ny Facebook eto raha jiaby tsy ho azo sary ndray mandeha raha jiaby mety tsy fanjoko mason'ny caméra le izy zay angamba fa misaotra atsika jiaby mangataka atsika artiste mba hipartager ty vidéo ty fa aza magneky sarambazana agnatin'ny publication manafintohiny sy ny commentaire maro samihafa mankahery atsika mpanakanto jiaby ary mbola mankahery ny fianakaviagna ny namagna havagna Flash B ialagna tsiny izy koa mbola tafikoragna mikasiky azy niany tsy hoe anohiny very sy ny bay mahazo ny fianakaviagna fa tsy maintsy asiagna fagnazavagna ihany ny zava-misy misaotra tompoko. Bonjour à tous. Za moa nivolagna taminareo fa le 13 octobre avy za magnano en direct. En fait zigny izy tsy vita de niany amizay zigny occasion naka magnano izy tsy en direct fa vidéo fa juste posteko juste hoe magnano message mandeha amin'olo zay karaha zay. De voalohany moa za zay misaotra olo jiaby nampahery zaho amin'ny problème na voazatsio igny. De misy zavatra raiky zany de misy karakory mare ialako tsigny zegny amin'ny namako tsy aboakaiko tamin'ny problème voazao na la famille-ko na namako tsy aboakaiko tsy hoe za tsy tia kaiky anareo fa problème naka igny koa fa nilatsaka ny téléphone naka zay fa tsy taminaka
de misy cousine-naka zegny igny fontana telephone-naka andre appelin mamako zay fa tsy nazoko kofa i problème hoe karaha zegny izy tsy nisy de telephone tsy taminaka fa telephone-ko tamy cousineko mamako nikaiky za tsy nazo za de zandriko nikaiky za tsy nazo za fa donc fa mandeha maromaro appelin mamako eo vo nazony cousineko igny de namako i cousine-naka igny tsy nivolagna hoe fa zezeze problème ato fa mi dadiko amizay nikaiky za nagnakôry karaha zay problème nazy ato de dadiko igny nivolagna amindry zandriko de zandriko amizay nivolagna amindry mamako ialako tsigny aminareo zay za koa tsy nikaiky anareo tsy hoe za tsy tempahazo vaovao anareo fa telephone mitsy zay fa tsy taminaka de zegny le raha de za moa za tsy karaha olo sasany boka mavita mangala vidéo publiena karaha igny magnano en direct za zay tsy navita zay tegna izy fôtony telephone kofa latsaka problème naka tagnanaka jiaby vitinaka jiaby naty tsisy raha vitako de vita igny za tsy tantara problème jiaby hoe karaha zay problème tato fa legny mahay legny tsy mahay za tsy mijery na koragna hafa eky fandraisandreo izy agny za tsy mijery de nisy namana raiky zegny publier raha tato hoe koa baka amin'ny namanao fo placenao tsy karaha igny adignanareo fa baka tamy namagna koa nahafaty izy tsao tsy hainareo baka tamy namagna nahafaty izy tsao tsy hainareo zay hoe anareo mivolagna fa koa baka amin'ny namanao placenao tsy karaha igny i namagna nandeha namono izy tsao tsy hainareo zay mbarako anareo lagnany tsy mahay zay baka amin'ny namagna nahafaty izy za hoe tsy haiko hoe karakory nino raha tianareo volagniny tsy haiko na hoe zahay le tsy nagnano azy nareo olo matinitsigny io olo matinitsigny aretigny io tsy hitany dokotera aretigny io tsy hitany dokotera na magnano karakory dokotera na magnano karakory marigna anareo namany navitao hoe zo atao transfert dokotera mivolagna hoe atao transfert nagneky za nareo navitao hoe atao transfert de andeha angala draiky privé zay amin'ny la banane François andeha angala draiky privé za tsy nanda za mikaiky nino za nihambigna anareo baka akagny hoe ontrino prix nazy anareo nivolagna 1 million d'ariary tsisy problème aminaka zay volanko tsisy problème aminaka fontony olonaka volanko tiako olonaka tiako volanko tsy problème aminaka mandany vola zay fôtony jalinay roe zahay roe nitady vola tsy problème aminaka andeha amia vola 5 million d'ariary zegny andeha lanigna ho anazy fa teo amizay anareo navy baka tagny karakory karaha zegny ho anareo dokotera amizay tsy nagneky ke dokotera amizay tsy nagneky igny za hitanareo za kofa dokotera hoe tsy nagneky izy tsy mety atao transfert fa ajanogno ato fa miambigny pourcentage ny fahignana anazy mihampihampy eo amizay izy vao atao transfert za zay décourage za lohanaka jiaby nangagna za amizay nandoa lohanaka tsy tongako de za zay zay nary ro nivory tary za fa tsy tafandeha tary fôntiny lohanaka jiaby njoniko tsy avohontsoko de za zay narary fôntiny za zay déçu hoe moralinaka zay fa nanonga teo hoe ndeha atao transfert izy ndeha atao transfert Diego de moralinaka zay fa nisy hoe andesigny olonaka ty amin'ny draiky privé de moralinaka zay fa nitanako tamin'igny fa dokotera amizay nareo navy baka tajamanjary amizay kofa nivolagna hoe fa karaha zegny de dokotera amizay nivolagna fa tsy mety atao transfert de nisy namana amizay neliko araiky karaha zegny azitsika volanko tsy afaka mandidy manapaka fôntony olo be mihitsy mivolagna izy hoe tsy mety alefa karaha zay anareo zay miessaye micomprendre namagna hoe karaha zay situation fa tsy faly magnamiatsigny anareo volagna koa baka amin'ny namany zay izy tsy karaha igny tsy anareo fa baka amin'ny namagna nandeha namono izy zay raha tsy anareo mety mety magnano commentaire boko mety mamaly story-naka fa misy raha tsy anareo azaveko aminareo baka amin'ny namagna namono izy tsao tsy anareo nivorehiny namagna mijaly matinitsigny zay tsao tsy anareo mijaly andevozondreo biby jiaby amin'ny tany misy izy agny nagnano marigny reo dokotera taminazy fa izy zay olo koa fa natinitsigny zay nataon'olo tsigny zegny mijaly
anjera andeha ataondreo dokotera aby io za tsy magnametsiny reo dokotera io nagnano marigny ro fa le aretignazy tsy hitandreo tsy hitandreo fontiny ro tsigny hainao tsika gasy hitanao problème tsika gasy tsika tsy tia namagna koa fa mivoatra tsy tiagna zay problème tsika gasy za tsy magnametsiny reo dokotera nagnano marigny ro maro ahodina ampidirigny taminazy tao fa tsisy nidriky taminazy nagnano ro fa nareo zay miessayer micomprendre namagna aza direct mivolagna hoe fa ko baka taminay zay anao tsy karaha igny anao tsy naty nagnano reo dokotera nagnano marigny ndre za mba nahita reo hoe nagnano fa izy zay olo ko fa ataon'olo naraben'olo tsy igny zegny na hoe aretignazy tsy hitandreo maro odina tripikindreo za ko fa navy za fa direct nagnano transfert tamindreo tao nagnano transfert vola hoe zay ody vangaigna fa direct nivanga zay raha vangaigna zay tsisy tsara nagnano zay raha vangaigna zay mivanga zay raha vangaigna zay mivanga fa tsy haiko ndraiky hoe sensiny raha ty volagninareo hoe anao tsy karaha igny tsy haiko sensiny raha ty volagninareo na hoe dokotera tsy nagnano donc tsy haiko raha tianareo volagny fa ireo nagnano marigny fa izy zay tsy igny zay na tsika gasy tegna ny vraiment managna toetra hafahafa namagna zay koa fa hitanao tafaboaka fa tindrianao anao zay tianao mahita namagna igny tsisy raha ary mangatangataka aminao isan'andra tsy tianao mahita izy mahavelon-tegna pitserigny karaigny amindray namagna de zay fo mesarinaka niany volagna hoe namaly raha igny de merci nareo jiaby nampahery zao tamin'ny problème voa za moa tegna tsy navita en direct fontiny za mbola agnatin'ny hoe malahelo de tsy mahavita magnano en direct fontiny za koa ivolagna raha karaha igny tsy tiako hoe za ato mitomagny izy igny nagnano nitomagny nagnano nalatsany de miambigny za hoe mba calme zay fonaka de za amizay nivolagna raha agnaty fonaka karaha zay de ko mbola misy fagnontaniagna mety magnontany za